Tõnd taara yãmb pʋʋsmã y woto tõnd Wẽnde yãmb sẽn wa n tɩ be zamaana ning ning n dɩk tõndo. Salamu alaikum. Y bee zãma zẽng n dɩk tõnd Wẽnma Canal Sat 251 d pʋgd lame waoong tõnd kibɛ wakat pʋg tɩ wakat lem n waame tɩ d na n tɩ taas yãmba rũndã kibɛ wa zu-raado. Yaa rũnd kãnga ne daarã wogdo ka ne karen-biisã lagm n tar sulb sẽn boond tɩ Association des élèves du secondaire de Ouagadougou. B na n yi n kẽne n wilg bãmb sũ-pa noaang sẽn kẽed ne no-kẽndã ninga teoong ninga fãa gilli b sẽn dat n kẽese sã n yaa ne bãngd kaseta sɛb b sẽn boond tɩ BPC la bakã la tẽeda taab tɩ b kẽna yɩɩ bũmb sẽn ka na n dʋk bãane a yel-gãn dãmb na n segb lame yẽsgã wogla bilfu wakat wã n zĩndame tɩ b na n tõoge n yɩ vẽem miisẽnsi na n digb tɩ b sẽe wala kalwaare la b sẽera pʋga karen-biisã tɩg n tʋmame tɩ nare ad b yeka ambulance bãad sẽn da bɩ pʋgẽ b loba ambulance ba ne bãadã sẽn be beene wã fãa gilli la ambulance vɩt dãmb fãa gill wãame. D na n wata la taaba n kẽng Niger n tɩ wilgame tɩ beene wã yãmb tẽrame tɩ yɩ marsã kiuurã sẽn pista la yembre la capitaine Sani Kourouza bãmb litaoore n na n maan na n wẽnd dɩkdga sẽn na yɩl n tõoge n lubna paar la Mohamed Bazoum dɩl na n wẽnd dɩka sẽn vaal woto wã yɩ sababo tɩ capitaine Sani Kourouza b na n dɩ pugla la b na n digb la wotone yaa bena soolmã wã la b na n tɩg n tabg neda wotone. M tãm-biisi, tõnd kibg zurã na n yɩ woto ka le ka d na n taase la vẽenem sẽn yɩd wotone. Aywa, d yelemda yãmb pʋʋsmã tɩ yaa rũn kãngã ne daarã la wogd ka ne karen-biisã lagm n tar sulb sẽn boond tɩ AEGE wã b na n yi n kẽne n wilg bãmb sũ-pa noaanga sẽn kẽeda ne koees sẽn zẽg sẽn wilgd n tɩ bãngd kaset sɛb wala BPC la BAC b na n kẽesa teoong bilfã pʋgẽ beene wogd ka ne yaa sɩda karen-biisã sɩd yɩ yiib sɩd-sɩda n na n karge wogdg wen-vɩɩsa a naase b sẽn yi woto wã bũmb ninga sẽn yita b noe wã yaa tɩ b wilgdame tɩ waaro bõ zĩig zĩndi tõnd ka tar fo raab yaase n le wilgdame tɩ sã n yaa ne BPC wã ne BAC b sẽn dat n maan bũmb ninga be wã bãmb ka sak ye dɩ la b sẽn tõngd taab woto wa gũud wotone wã b datame n kẽng wala ministɛr ning sẽn geta korengã yelle n tɩg n tõog n seg ministrã meng tʋʋr zalle n kɩs b sebre bãmb sũ-pa noaang sebre b sũ-puur sebre dɩl kaan wã rond-point da Nations Unies wã b seg sẽn yɩɩdba tɩ bala karen-kã yir-dãmba b yek-b lame boba bobr sɩd-sɩda na n tõog yɛkba sõsga yɩ bũmb sẽn woglg bilfu a sãn wogl woto tɩ n ka wom biisame yẽ me n yɛ sabab tɩ yãmb get sẽn zoet n yɩgd n gãesd wotone wã tɩ bala a karen-kã yir-dãmb na n lob la ne vẽem miisẽnsi tɩ b na n sẽege donc dɩl yɩ sababo tɩ kẽnd sẽn da yii n dabd ministɛɛrẽ wã na n tɩ kɩse b sũ-pa noaangã sebrã yaa rond-point de Nations Unies wã la yel-kãng me na n tõog wotone n pag wala koelemse tɩ bala b sẽn fẽ vẽem miisensã b lebgame n lagm sẽege n kẽ tẽngã pʋga. D na n kell n paa karen-biisã sũ-puurẽ wã wilg yãmb tɩ b sẽn lob b vẽem miisensã tɩ b lebg n sẽe woto n ka mi b sẽn dabd masã wã b na n yeka wala pão-pĩ yaa ambulance n yi kʋdgo ne bãada log-toɛɛmã sẽn maka tɩb-tʋg be n konge tɩ ambulance rɩk bãadã n wat wogd ka ne a yɛlgdo n na n wa ges tɩ b tõog n tɩbsa karen-biisã sẽn yek ambulance wotone ne bãadã tẽegã yaa tɩ b loba ambulance ne kuga wala yãmb sẽn getã tɩ ambulance vɩt dãmb fãa gilli na n lagm n wã wotone ba ne bãadã sẽn be beene wã karen-biisã b tõogame n na n lob ambulance wala yãmb sẽn get woto toone wã dɩl yaa sũ-sãang sɩd-sɩda n kõ d fãa gilli. Aywa, dɩl wẽnna paas ned kam fãa sugri tɩ d na n kell n paa korengã zĩig wilg yam tɩ ministɛr ninga sẽn geta korengã yelle b sɛga b tʋmd n tas b sẽn boond tɩ partenaire sociaux rãmbã sẽn na yele tɩ b yẽsn n taaba n ges no-kẽnd ninga b sẽn na n dɩka tɩ yãmb miime tɩ tigr kãsenga la b be soagl zug b sẽn boond tɩ Assise nationale sur l'éducation tẽega taab tɩ yaa rũn kãngã ne daara la sɛk kãng tõog n maan yaa kam pʋgdbã rɩyã t'a wẽna na n gila yẽna n tas tõndo. Sẽn kẽ ne ministɛr la ninga sẽn geta karenga la wubra yel-rãmb sẽn dat n sigl b sẽn boond tɩ Assise nationale de l'éducation wã. Yaa tɩlɛ tɩ b paam b sẽn boond b rãmb tɩ partenaires sociaux rãmbã yãagre, yaa syndicat rãmbã no-rɛɛsdba n yaa partenaires sociaux rãmbã sẽn zĩnd sɛkẽ wã ne ministère a taoor dãmba avril la kuurã sẽn pisi la a wɛ 2021 wã yʋʋmde. Ministère kãngã wã sẽn geta karengã wubra la buudã goamnã kẽng taoora syndicat rãmbã sõore taabã pisi la a nii. Yaa Pierre Zãngre n yaa no-rɛɛsa n kõ karengã syndicat rãmba. Tõnd wʋsg tõnd gomda gẽeb goama la rũndã d waame na tɩ ministère bola tõnd na n wilg tɩ b rat n talla tagsgo ne sẽn kẽnd korengã wɛɛns na n yeelame tɩ no-kẽndã wã yɩ sõma. La rũndã tõnd wa n na n kelg b lame la b wilga tõnd tɩ b na n dɩka vuk-vuk piig la yembre tɩ suls zĩnd n tagse zules neb fãa sẽn be b tʋʋmdã pʋgẽ n kɩt n tɩ tʋʋmdã wat ne gẽeb wakat buud fãa. Tõnd saagdame tɩ b sã n na n sɩd tags yel bãmb sõma la sẽn yɩɩda b sã n na n dĩnda tag la b rɩk no-kẽndã neb fãa tagsbã sẽn na n wilg tɩ b maala soaba. B sã n tõog n tũ n kẽese, b sã n tõog n pids yel bãmba, tõnd tagsdame tɩ korengã na n kẽna sõma tõnd tẽngã pʋkaare. Rũndã korengã zules yaa tɩ yãmb sã n gese karen-bã sẽn kẽed école t'a bɩtame la tʋʋm ka be, donc yẽ yaa pipi zu-loɛɛga. Yiib soaba yaa tɩ karen-saam-dãmbã tara namsgo tʋʋmdã pʋgẽ. A tãab soaba yaa tɩ goos ne rãmbã tara namsgo ne korengã dépense rãmb wɛɛngẽ. Donc yẽ fãa yaa zu-loeese tɩ tõnd tagsd tɩ sã n zĩnd taab ne taab n sõse d tõe n me yẽnda tɩɩm. Karengã syndicat rãmbã ne ministra sɛka sasa karen-biisi n da be yɩnga n yɩ na wilg b supã noanga tɩ tẽng na gãan bãn-dãmbã ra moora tɩ zũnglgra zĩnd ye. Ministra Stanislas Ouaro wilgdame tɩ zĩns kẽere karengã kẽnda sõma zĩns a taaba b modgda karen-biisã tɩ b yɩ n kẽne zĩns a taab me la bãmb meng bas karen-biisã n na yele n koglba karen-biis taab me n dɩk no-kẽnda n na n yi b toore n kẽne n tab ministɛɛr wã la d sẽn be démocratie zamaana ka yaare b tõe n yi n kẽname la tẽng na gãan bãn-dãmbã na n dɩka no-kẽnda ninsbã sẽn segda n na n yelẽ tɩ karen-biisã ra sɩd maan yaar ye. Ministra Stanislas Ouaro wilgd n paasdame tɩ bãmb pʋlemdame n na n maan gilgri n sõse ne neb nins b fãa sẽn tõe n sõnge tɩ Assise nationale de l'éducation siglgã yɩ sõma. Bɩ t'a tab n kẽng ministɛr ninga sẽn geta kooba yell n tɩ wil yãmb tɩ sɛk kãsenga n zĩndi tɩ sɛka a gom-bulla yaa tɩ tɩ gese no-kẽnd bʋg la d na n dɩke tɩ rɩɩbã tõog n gale wala Afrik tẽmsã pʋse tẽeda taaba tɩ yaa tẽms nanam sõnna t'a bãmb 15 sẽn kõ Afriki n zĩnd wala sɛka pʋgẽ la yaa sẽn tũud ne internetã sababu wala yãmb sẽn get wotone wã wilgame tɩ yaa sulbɛda tãabo n soagle sõs-kãnga ne sɩl sõsga wotone wã yaa tɩ nanam bãmb 15 wã sẽn sõs ne taab wotone wã neb sul sugdã wilgdame tɩ bãmb ned kam fãa sõmame n kõ wala tagsgo tɩ b gese tɩ bala afrikaane pʋta beeme nebã koodame la wakat fãa rɩɩbã pa sekd ye. Dɩl yeelame tɩ wãna tɩ b rogda tɩ ka bɩ tẽ dɩl yaa sʋk kãngã ne leokre la nanamsã sẽn sɛg taab wotone wã n na n sõsa la b rɩk alkaoore tɩ bãmb datame tɩ ka le 2025 sẽn watã bɩ ned da zĩnd afrikaane n kelem tɩ kom n tara ye raabã yaa tɩ tõnd mengã sẽn tõe n tʋm tʋʋm ninsbã bɩ tʋʋmdã tõoge n gale n sek nin-buiidã rɩɩbo. D na n babsa ministr ninga sẽn geta koba yelle tɩ b tɩ kõ tõndo vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Tõnd dat n yeelame tɩ yibeoogã tõnd yãame tɩ yaa Banque africaine de développement n paas Fonds international pour le développement de l'agriculture ne FAO bãmb n naag taaba n kɩtɛ tɩ tõnd Afrique président nambã b taa bãmb 15 ne ministre de l'agriculture nambã tɩ d seg taaba n na n sõs n gese d na n maana n wãn to tɩ Afrikã rɩ paam sek nin-buiidã Afrique pʋgẽ, parce que yãmb miime tɩ Afrika tõnd tara koom tɩ tara tẽngã, mais la tõnd miime tɩ rɩɩbã pa sekd nin-buiidã ye. Donc yẽ wã kɩtame tɩ yaa zu-loeere tɩ bãmb data tɩ ka ne 2030 bɩ d tõoge tɩ rɩɩbã paam sek Afrique nin-buiidã fãa. Yaa rẽ la président fãa rɩk gomde n wilg tʋʋm ninga b sẽn tʋmd tẽngã pʋgẽ ne bãmb sẽn dɩk wa sartɛ n na n yɩle tɩ sart kãngã pidi. Donc tõnd dat n yeelame tɩ Burkina ka président wã monsieur Roch Marc Christian Kabore bãmb rɩka gomdã n yeel tɩ tʋʋma la tõnd be ka n tʋmde tʋʋma yaa sẽn na n gese, parce que yãmb miime tɩ yʋʋmd fãa yaa milliard 60 la tõnd yãkdã n daad wa muya tɩ kẽed Burkina ka tɩ bãmb data. Tɩ ne ka koɔdba tɩ d naag taab n ges d na n maana wãnto n koog muyã sẽn na tõnd na ta million yembr tõnne la d gese d na n maana wãnto tɩ biig fãa sẽn lebd karengõ bɩ a tõog n paam wala rɩɩb sẽn na n dɩ. Donc yẽ yaa sartɛ bãmb sẽn dɩkɛ tɩ bãmb mi tɩ sartã yiibã fãa yaa milliard 95 la ligdi n doa n tõoge tɩ sart kãngã fãa pidi. La bãmb sẽn goma b rata n wilgi tɩ bãmb datame tɩ wa sẽn sõngdba ne tõnd nin-buiidã fãa tɩ d naag taab n gese d na n maana wãna tɩ haya haya wa tɩ sugrã zẽkɛ tɩ rɩɩbã paam n sek Burkina ka. Donc rat n yeelame tɩ président nambã sẽn wa n seg taabã yaa sẽn na n yɩ tɩ d gese Afrikã. Tõnd miime tɩ tõnd tara koom tɩ tara tẽnga la tõnd datame tɩ Afrika tõog n dɩlg wa nin-buiidã la Afrik ra zĩnd wakat fãa baood rɩɩbã wa tẽnsã taab wat n sõngd b ye parce que b yeelame tɩ f sã n gae f tʋ-piiri f ga yaa tẽnga. Donc yẽ wã kɩtame tɩ rũndã wã tɩ yaa sõs bedre sẽn na tɩ président nambã rɩk sartɛ tɩ bãmb na n naag taab n gese b na n maana wãnto tɩ Afrika tõoge n dɩlga menga. Aywa, dɩlli bɩ Wẽnna tũ-taoore tɩ masd na n talla taab n kẽng sor ninga sẽn zabda ninsaala na tõoge n paam wala zak n gãande Coalition droit au logement. Bãmb sɛga kiba kɩtba wala yãmb sẽn getã la b sẽn sɛg kiba kɩtba tõnd wã b wilgame tɩ bãmb datame tɩ tẽngã taoor dãmb puk b nifu n ges tɩ bala nin-buiidã naong yaa bũmb sẽn tar pãnga sẽn kẽed ne yẽ zĩig wotone n gãana wilgame tɩ rasmã noorã beoog ne raar fãa yaa tɩ b tara bãmb neba n lengdẽ zĩisã poorẽ tʋʋm kãngã me a yaa bũmb sẽn sɩnge tɩ ka masa ye. Dɩl Coalition au droit au logement wã rãmba taoor dãmb datame tɩ tẽngã taoor dãmb yik n gese b sẽn tõe n maan to-to ne tõog n sõng ba gẽ soab sẽn gata baa zug tɩ b sõnga ne laasbã d na n bab sab b ned a yembre tɩ b tɩ kõt vẽenem. La kõn-paoor be bɛd naare mam yaa sul ning sẽn zabd ninsaal na paam zak n gãanna taoor soaba Coalition au droit au logement wã taoor soaba dal tõnd sɛka yibeoogã sɛka zu-raoogã gomdã meng yaa woto gomdã yaa tɩ d kota tẽngã taoor dãmba tɩ puk b nini n ges nin-buiidã sẽn be zu-loe bɛd pʋga wa zagsã yelle tẽn-peelmã yelle yaa yel-kãsenga n tar nin-buiidã tɩ tõnd nebã bee zu-loe kãseng pʋga tõnd nebã zĩnda no-lote rãmbã pʋse tɩ b pʋɩ tɩ b ka paam ye tɩ rũn-kãnga kẽer yaola b ligdi kẽer me na zĩime n gũud tɩ b wa ye tɩ b yao la b ka paam b zĩisã ye la sẽn wa n tɩ yɩɩda sã n mikame tɩ zĩigã ket n dɩga woto n ka tar goam ka yel ye b rɩka tõnd nebã zĩisi n kõ neba neb sẽn ka tol n zĩnd sakẽ wã ye neb nebã meng sẽn ka mi b rãmb ye tɩ b wa yetdẽ tɩ nebã yiki tɩ bãmb me yõ yaa tõnd zu-la kãsenga n namsã tõnd nin-buiidã la dasmã noore tõnd ka le tõe n kẽnd daase tõnd ka le tõe n kẽnd tʋʋma tõnd yaa commissariat ka la b boonda gendarmerie ka la b boonda justice ka la b boond tõndo tõnd nebã saad n yeeb n tɩ yaa nin-bãanega la la tõnd dat n zẽkd koes yibe-kãnga n kos tẽngã taoor dãmba tɩ puk b nin n gese tɩ tõnd la taaba ned sã n zĩnda zĩigẽ yʋʋm pisi la zaka tẽngã me tara a no-kẽndre nebã sẽn tũudi n paam parsɛlle yaa tʋg n yã tẽngã taoor dãmba tẽn-peelmã rãmba yãks ligd n daa bɩ n kos tɩ b kõs ne gʋʋre kẽer deesa ne noose dag yaa woto la pĩnd-dãmbã me maanre n paam parsɛlsã la sẽn me n zĩndi n yaa tẽng neda donc tɩ nimero wã paams be tɩ b ning nimero rãmbã n ning bogn dãmbã tɩ bogna karg fo n gũbgi tɩ fo me yetɩ sã sɩda d pʋʋsd Wẽnnaam barka tɩ yella na n manegame yella sẽn tog n tũ zĩig ning maneg la woto woto nebã zĩndame nebã ka paam ye wʋsg ka paam ye la sẽn ka paamba poore rũndã rũndã wã mikame tɩ bãmb sẽn ka paama zĩigã meng ka kete zĩigã ka kete tɩ rɩkame n koos ne neba tɩ bãmb dãmbã zãad sebre n wa yetɩ tõnd yiki. Tɩ bãmb me yaa woto la tõnd zu-lɛɛgã. Bɩ wẽna wilgd yiib zĩiga tɩ masã dãn t'a tab n kẽng Niger n tɩ tẽ taab tɩ mosã yeelame tɩ fo sã n yɩ sabab tɩ raa kaoe modg n yaas t'a sã yũ nifẽ. Capitaine Sani Kourouza tẽeg tɩ yɩ mars 2021 sẽn looge la b na n lʋ taoore n na n sogle na n moen dɩke n na yɩl n tõg n lu président Mohamed Bazoum nin-kãngã n soaba Niger nin-buiisã fãa gill tɩ na rɩk b sɩda n da na n kõ tɩ bala yaa bãmb la votẽ tɩ b ra na yaa tẽngã na paale n da na n ka tõg n dʋ wala b zaoorẽ wã ye. Dɩl capitaine Sami Kourouza sẽn n mak na n moen dɩka woto n t'a yɩ bũmb sẽn vaala b rɩ pugla na n kẽnge wala Benin soolmẽ wã la tẽmsã b yiib tẽngãn bãande tʋʋmd n taar yĩnga t'a tɩ Niger la Benin sodaasã ne taab sẽn tʋm ne taabã a yɩ sabab tɩ b na n sõnge tɩ b na n paam wala capitaine Sami Kourouza bãmb sẽn da rɩ pugl n zoe tɩ n dat n kẽ wala gɩdgmã bãoogo tɩ b na n tabg b wotone wa yʋgem pende na n tɩ taas wala Niger dãmbã tɩ b yeelame tɩ fo sã n kao raaga modg n yaase t'a yɩɩf nifẽ. Sãn-biisi ka la tõnd na n yɛl d ka na n loog n ka tẽeg taab tɩ b yeelame tɩ bʋʋka rood ne t'a bii pa tẽnga la bul sã n wa tõdg ne dʋʋbo n tɩ rood tãmse a tõe n maana gũusgu tɩ Wẽnnaam tõeme n pɩsga Wẽnna kãnegd kambã n kõdo Wẽnna kɩtd mi taab tiire.